Hmasabik ah caanṭha kan petu kan Pathian a min thangṭhat in um ko seh. Caan zeimawzat kei hi Pathian nih a thawngṭha chim dingah a ka lakpiak rua ka ti i Pathian nih a ṭuan lei tu hin a ka fial ko rua tiah ka ruah i kum hra leng pulpit ah ka dir lonak si cang. Asinain nihin chun ah a hnulei in a bia chim kho ṭhan dingin a vun ka domh i pulpit ah a ka dirter ṭhantu worship committee nan cung zongah kaa lawm tuk ti kha chim ka duh. Ka ti bangin sau nawn te Pathian nih a bia chim ning si loin kei hi taksa lei in ṭuan dingah a ka fial rua tiah ka ruah i worship committee aiawh in hika kan pastor Reverend Dr. Lal Cung Awi nih a van ka chawnh tikah hin oi dang na a ka chawnh zongah hin ka lungkhong ngai a no tiah cun a dih bak feel khawh ti ka si lo. Asinain tutan cu Bawipa nih a hmurka hman rua ka ti. A vun ka chawnh ning kha hei tuak ko u law siangṭha pa a vun ka ti ahcun ka cui bak cang ko. Chim ding um ti lo. Ah, zeipaoh siseh law Bawipa nih a herh ti si ko lai. Tutan cu dir ve ko tuah ning ka ti tuchan ah ka hong dirnak ka si. A pahnihnak ah van chim ṭhan ka duhmi cu pulpit hi cu pastor te ta a si rua tiah a ruatmi ka si keimah ha. Asinain pastor te nih caan nan van ka hoih i kaa lawm tuk ti kha chim ka duh. A hleice in kan theih tawnmi cu hmaizarh cu aho alu dah kan ngeih lai tiah ti si tawn i ani alu kan ngei lai ti ahcun ah a kan sik te ko lai hei ti bantuk mu tampi um lakah kan hnulei zarh ah aho alu dah hmaizarh kan ngeih lai ti si siangṭha pa alu kan ngai lai ti si lai i eh ziah balo pei si ko lai hi aa pummi hmanh an um sasai hnga maw ti khi ruahmi a um nain Tuchun ah minung hi vial kan hmuh hna caah hika aa pummi siseh, online in a kan pumhpimi siseh, siangṭha pa alu si loin Pathian nih a bia cu thaw a chuah hnawh i kan dihlak ca tu ah thaw kan chuah ko seh. Bawipa nan duh taktak ti ka theih caah kaa lawm tuk ti kha van chim ka duh. Nin chun ah hin Pathian bia cu chim loin tenglam theology tenglam kong hmanh ṭhiṭhan kan chim kho hna lai lo. Asinain bia tu kha kan chim lai ti kha kan hmaiṭhi ah van chim ta ka duh. Ka bia hmaiṭhi a si caah atu ceu hin ka caan aa thawk lai. Caan ka van chiah ta lai ah ka tlolh sualnak hnga lo. Ka sau deuh kho, ka ti bangin ka tawi deuh kho. Bawipa tu nih herh ti ningin kan serpiak ko seh ti kha chim ka duh. Pathian bia hrawmṭi dingah kaa thimmi kan rel hna lai. Bible a rak kenmi kan um si ahcun Luka a ngan 19 khan 29 khan kan van rel lai. Olive tlang i Bethphage le Bethany khua kha an phang dek tikah a zultu pahnih kha hmaiah a hei thlah hna i hme sawm thumnak Na hmai khua ah khin rak kulh u law nan va luh pah ah khin cit bal rih lomi laafa nan hmuh lai. Cucu a hri va phoih u law hika ah hin ratpi u. Pakhatkhat nih zeicahdah mah khakha a hri nan phoih an in ti hna ahcun Bawipa nih a herh tiah va ti ko u tiah a ti hna. An va kal i Jesuh nih a chimh hna ning te cun zeizong vialte kha an va hmuh. Lafate cu an phoi lio ah khan a ngeitu hna nih khan zeicahdah nan phoih tiah an ti hna. Annih nih Bawipa nih a herh tiah an leh. Nolh ṭhan lai, annih nih Bawipa nih a herh tiah an leh hna i lafate cu Jesuh sinah khan an ratpi. Cathiang kan relmi Bawipa nih chuahnak kan pekpiak ko seh. Thla kan cam ta lai. Bawipa kan i lawm. Hmunkhat te ah nangmah bia a hrawm ding i hika na kan phakter i na fapa keimah hi hika ka dir tikah Bawipa keimah si loin na bia cu thaw na chuah hnawhmi si. kan ca tu ah thluachuah kan serpiak ko tiah Bawipa kan in sawm. Nangmah phuang law Bawipa kan dihlakpi na bia he kan i fian khawh i kan caah thluachuah a si i kan i nunpi i kar kan hlanpi khawh nakhnga zong kan zaangfah. Kan program kan zeizong vialte nangmah kut thianghlim ah kan in chanh. Kan Khamhtu Jesuh Khrih min in thla kan cam kan biakmi kan Pathian. E atu nai ah kan ti bantukin nihin chun ah va si kho te sehlaw ti ka duh i tlangtar ah chiah ka duhmi hi Bawipa nih a herh ti hi hrawm hna usih tiah ka duh. Hi Baibal cacang hi ziah tumkau ni maw si nihin ni theng ah cun naa thim ti zong in hal khawh ka si hnga. Hal zong in ka hal. Asinain thawngṭha na chim lai ti tikah hi ka thinlung ah um ngaingaimi a si ti zong kha chim ka duh. Bawipa nih hin kan Bawipa Jesuh Khrih nih a zultu kha a hei fial hna. Hi thawngṭha kan chim kan duh deuh hlan te ah pakhat von chim ta ka duhmi cu kan Baibal lamkaltu 11 26 nak kan zoh si ahcun Antioch khua ah zultu hna cu Khrihfa tiah an auh hmasa bik hna ti kha kan hmuh i zultu timi biafang kan hman ah maw asiloah Khrihfa timi biafang kan hman ah maw aa lo tiin tuchun chan ah nan ka ngaihpiak nak lai sawmchih kan duh hna. Jesuh Khrih nih khan a zultu kha pahnih a thlah hna i nan hmai khua khin va kal u law la fate aa hreng lai. Pakhatnak ah chim ka duhmi cu Bawipa nih kal a fial hna. Go! Nan hmai khua khin va kal u. Pathian nih hin hodah a fial hna? Zultu pahnih, Khrihfa pahnih kha nan hmai khua va kal u tiah a fial hna. Hi he a van bawmtu ah mah ka lawng ah cun maw va kal u a ti hna ti ahcun a si lo. A dang ah va kal u a timi hna a fialmi hna hika zawn ah hin van chim ta ka duh. Jesuh Khrih le Samaria minu bia an i ruahnak Johan a ngan pali kha kan zoh si ahcun Jesuh Khrih cu khual a tlawn pah ah khan Samaria khua kha a hei tam pah. Samaria khua pakhat a hei phan. Cuka cu a min ah Saikhar a si. Saikhar cu Jakob nih a fapa Joseph a pekmi lo khan a hla lo a ti. Jesuh Khrih cu khual a tlawng i khual a tlawn pah ah khan a bat caah tikhor pakhat pawngah a ṭhu. Cu tikhor pakhat pawngah cun a ṭhu i cucu kan Baibal ca nih chun lailingpi a si tiah a ti. Cu chun lailingpi ah cun Samaria minu cu ti than awkah a ra. Jesuh Khrih nih a thawh i minu ti din khat in ka pe tuah tiah a ti. Samaria minu nih aa leh i a timi cu nang cu Judah mi na si, kei cu Samaria mi ka si. Zeitindah ti din awk na ka hal khawh tiah a leh. Kan Baibal chungah kan von zoh i a von pehmi te cu Judah mi nih cun Samaria mi hna an hmanmi khokheng kha an hmang duh lo, an fih hna. Kan Baibal cu chungah i ka zawn ah hin a nganpi a um ko rua tiah ka ruahmi cu thleidannak. Nannih cu Judah mi nan si. Kannih cu Samaria mi kan si. Thleidannak nganpi a um ko rua tiah ka ruat. Nihin ni ah kan ram ah hin hihi a um ve hlah maw ti hi a caan ah ka ruat tawn. Khrih ah pakhat kan sinak ah hin kho kheng pur kho loin kan um ṭi sual maw ti hi ka ruat tawn. Khatle kan chim ahcun nang Hakha, nang Falam, nang Zomi, nang Mizo, thleidannak kan lak ah um sual maw? Jesuh Khrih nih hi Samaria minu hi ti din khat a hal ah hin an phunglam a thei lo si lo. An phung a theih tuk. Jesuh Khrih nih hin a hngalh tuk ko bu ah dakaw a hal cu. Khatlei kam i kan chim a si ahcun nihin ni ah nang cu phun kei kha phun ti kan lakah a leng sual maw ti hi chim ka duh. Thleidannak nganpi um hi aw ka lak kar zongah. Itindah ti na ka hal khawh ti si hi. Kan Khrihfabu in Laimi huap cia bang an tuk um rih ko seh. Department nang cu ka department, khei ka ka department kan riantuan ning cu ka ka kha si ko. Nannih nan riantuan ning cu ka kha si ko tiah department pakhat le pakhat hna Pathian bia khokheng pur kho loin kan um sual maw? Bawipa nih hin hi bia nih hin a kan cawnpiak ko rua ka tiah ka ruah. Jesuh nih cun hi vialte hi a theih tuk a theih tuk ko bu ah a hal. Jesuh nih cun minu cu a leh i Pathian nih pek an duhmi laksawng kha zeidah a si ti le cun tidinawk an haltu pa hi ahodah a si ti hei hngal lo cu amah chung tu khan amah tu kha nunnak ti na hal hnga ti. Bawipa hi kan i fian taktak ahcun Jesuh Khrih chung tu ah khan dakaw kan hal deuh ko hnga cu. Minu nih cun tihin a leh. Bawipa, ti than awkah ti thawl le na ngeih ṭung lo. Tikhor ti ah le a thuk. Khuazei ah dah nunnak ti cu na hmuh lai? Hi tikhor cu kan pu, kan pa, a rak kan hringsawttu Jacob nih a kan pek takmi a si. Nangmah cu Jacob nak ngan deuh ah dah naa ruah? Minu nih Jesuh Khrih aa fian hlan hi cu zeitindah a leh? Jacob nak ngan deuh ah dah naa ruah? Hi tikhor hi kanmah ta dawk a si. Mah ta sinak a langhter. Khrihfabu chung zongah hin aw, kan community zongah hin aw, Bawipa Jesuh Khrih ahcun pakhat hmanh kan i dang lo, pakhat kan si deh. Keimah ta ti kan ruah chung paohpaoh cu Bawipa kan i fiang rih lo tinak a si. Khrihfabu hi Bawipa ta si ti kan ruah khawh ahcun cucu Pathian he kan i pehtlaihnak a fek lai. Minu nih hin Jesuh Khrih cu a halmi cu Jacob nak ngan deuh in dara na ruah. Fiang ten hi ka zawn ah a langmi cu minu nih Jesuh Khrih hi ahodah a si ti kha a fiang lo ti kha kan cawnpiak. Jesuh nih cun a leh ṭhan i, Hi ti a dingmi paoh cu an ti a hal ṭhan lai. Sihmanhsehlaw keimah nih ka pekmi ti a dingmi paoh cu zeitik hmanh ah an ti a hal ṭhan ti lai lo i an chung khan nunnak cerhti a put lai ti. Kan biakmi kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Khrih a neitu paohpaoh cu an chungin nunnak cerhti a put lai a ti. Hi minu hi ka zoh lengmang i zei bantuk minu ti cu tampi a ṭial lo nain a minu le Jesuh Khrih bia an i hal le an i leh ning hi mah minu hi mi men lo a si. A sining te bak in Jesuh Khrih bia bia a hal. A sining bak tein Jesuh Khrih kha an i leh rua tiah ka ruah. Mi, minu nih cun Bawipa cuti a si ahcun ti cu ka pe law ti than zong ah ra ti hlah ning ka ti zong hal ti hlah seh tiah a leh. Jesuh nih aa thawhmi cu va kal law na va va au cun hika hin ra ṭhan ti kha si. Kan chim duh taktakmi cu maka kha si. Jesuh nih cun va kal ra ṭhan hika hin ti kha si. Minu kha zei bantuk minu si ka thei lo nain Bawipa nih kal a fial. Pathian hmaiah minu nih cun zeitindah Jesuh Khrih cu le ṭhan ten keimah cu va ka ngei lo tiah le aa pheh. Pathian hmai in pheh kho taktakmi kan um lo aw. Jesuh Khrih nih na chimmi cu a hmaan, va na ka ngei lo na timi a hmaan. Asinain panga na rak ngei cang a ti. Minu cu lung aa thleng ṭhan i Bawipa ti a aumi kha hika zawn ah zeitindah a van auh ti ahcun Bawipa nangmah cu profet na si hi ta ti. Minu nih a hmuh ning aa thleng i profet na si ha ta ti. Hmuh ning aa thleng. Profet ah a kai. A van peh rihmi cu kannih a kan hringsottu nih cun hi tlang ah hin Pathian cu an rak biak tawn sihmanhsehlaw nanmah Judah mi nih cun Jerusalem ah biak awk a si na ti tiah minu nih a leh. Jesuh nih cun a thawh i minu kan chimmi hi zum. Mi nih pa cu hi tlang ah siseh Jerusalem ah siseh an biak kho lo caan um lai tiah a leh. Minu nih cun a thawh i Khrih timi Messiah cu a ra lai ti kha kan hngalh. Amah nih zeizong vialte a kan chimh dih te ko lai tiah a ti. Hika zawn ah hin Jesuh Khrih nih a timi cu hi tlang ah siseh Jerusalem ah siseh an biak khawh lo caan um lai tiah a ti. Jerusalem lawnglawng ah hin Pathian biak khawh siseh. Cu tlang lawnglawng ah cun Pathian biak khawh siseh law nihin chun ah kan hmuhmi vialte hna chungah hin minung tampi Pathian a bia kho lo. Cuka hmun ah a kal kho lo kan um men hnga. Asinain Jesuh Khrih nih a fiang tuk. Cu tlang ah an biak khawh lo caan um lai. Khrih nih hin pakhat kan nunnak cio ah hin khoika zawn ah dah kan biak awk a si, khoika dah kan biak khawh timi hi ka zawn ah hin fiang tein chim ko rua te ka ruah. Mati ni ruah cuahmah cun Jesuh Khrih Messiah a rat tikah kan chimh dih ko lai ti tikah Jesuh Khrih nih minu cu a thawh i keimah hi pei si cu nangmah hi ti bia ruah lengmang mi hi tiah a ti. Minu nih cun pakhatnak ah a hmuhmi cu Jacob nak ngan deuh a man aa ruah a ti. A pahnihnak ah a timi cu profet man a si. Profet na si hi ta a ti. A pathumnak ah Jesuh Khrih cu Messiah ti aa fian hnu ahcun minu nih a tangah kan von rel si ahcun minu nih cun a ti um kha a kaltak. Aa dawh tuk hringhran ka ti ka zawn minu nunnak. Dawtmi nu le pa hna, nang Jesuh Khrih he nan i tong cang maw? Jesuh Khrih he nan i ton a si an kaltakmi na ngei cang maw? Minu cu a pakhatnak ah dawkaw ti um kha a kaltak cu ti than lio mi Bawipa ka ti te hi von i tauh ning law aw ka va lut pah lai ah hmailei ah mah cun ti ka hei chiah pah hin ka von kir te lai aw a ti bak lo hi aw Bawipa he an i ton le cangka in a ti um kha a kaltak. Jesuh Khrih he kan i ton ahcun kaltakmi kan neih a hau. Na tuah liomi te kha nang na kaltak kho cang lai maw? Din tuah cuahmah mi te kha nang na kaltak kho cang lai maw? Jesuh Khrih he naa tong cang maw? A si ahcun casino kal kan hmanmi te kha ta kan ngol kho cang lai maw? Jesuh Khrih he aa tongmi minu cu a ti um a kal tak i Bawipa nih a fialmi lei ah a kal. Pathian nih hin zei bantuk ti khi si lo cu na sining pi khan pom a si. Kan sining pin dawk ah kan pom cu. Kan sining pi khan a kan pom. Tuchun caan ah hika siseh online ah kan ngaimi siseh na sining pi khan Bawipa nih an pom ko ee ti te kha man nolh ta ka duh. Zeidah a biapi mi cu si tiah cun Bawipa nih va kal ti kal i Bawipa nih fialmi tuah kha si. Samaria minu cu khua chungah a va lut i a liamcia ka sining vialte a ka chim dih kho tu pa her zoh to amah cu Messiah a si hnga maw ti zapi te an ra chuak i an hmuh i a chimmi cu an zumh i Samaria tampi nih Jesuh Khrih cu an zulh ti. Bawipa nih nang zeidah an fial? Bawipa fialmi kan chiah tak i kan kal ahcun Bawipa nih sunparnak co ko lai. A zultu hna zong cu cu bantuk ṭhiamṭhiam in Bawipa nih nan hmai khua khin va kal u a ti. Pakhatnak ah kal u a ti an kal. A pahnihnak ah zeidah a ti hna ti ahcun nawl a ngai. Nawl an ngai a zultu hna cu. Bawipa, hmailei khua va kal u na kan ti cu la fate cu zei bantuk hrin dah aa hren lai? La fate cu zei bantuk zawng nawn in dah um lai? Thingkung ah ma aa hren lai? A ngeitu hna cu zei bantuk dah an si lai? Pakhat hmanh a hal lo. Bawipa nih a chimmi kha zulh in an kal ko. Cucaah cun nawlngaihnak an ngei ti hi biatak tein a kan cawnpiak rua tiah ka ruah. Nawlngaihnak hi kan chungkhar khar zongah siseh, kan Khrihfabu zongah siseh, zeizong vialte ah hin nawlngaihnak hi biapi ko rua tiah ka ruah. Nihin American pi kan buai cuahmah mi zong hi zei ruangah dah a si? American nih phung a neihmi cu hika ram ah um dingmi cu a phung ning te an si lai ti. Cucu um lo tikah atu hruaitu nih zeidah tuah? Phung ning te um lo caah ti ICE pawl an hrang e kan ti. Cucaah nawlngaihnak in aa thawkmi a si. Nawlngaihnak in aa thawkmi a si. Cu heaven zoh chih hna usih ti ka duhmi cu zultu cu nawlngaihnak in an kal bantukin hika zawn ah pakhatnak Samuel a ngan hleinga kha van zoh ta hna usih ti ka duh. A hme pakhatnak ah zeidah chim ti ahcun nawlngaihnak kongah a pakhatnak ah hi bangin ralkapbu bawipa nih a ti Amalek mi kha Israel mi kha sal i an tan i an rak chuah lio khan an rak doh hna caah dan ka tat hna lai ti. Hika zawn te van peh ta ka duh ko. Zei ruangah? A tang i van timi cu atu cu va kal law Amalek mi kha va tu. An ngeihmi vialte kha va hrawk dih cekcek hna. Nu siseh, pa siseh, bawhte thilo, ngakchia thilo, kalauk thilo, la thilo, na va thah dih hna lai tiah a fial. Zei ruangah dah a fial? Pathian mi kha Israel mi cu Pathian nih ka mi a timi dawk an si cu. Mah cu Pathian mi cu dawkaw an nek hna cu. ICBC cu kan hmang lai tiah ka ruat lo nain minung hi philh a hmangmi kan si caah ruat ṭhan hna usih. Pathian nih chiti a thuhmi hna, ka mi a timi hna hi nek sual hlah hna usih ti hi chim ta ka duh. Israel mi kha dawkaw an rak doh hna caah Pathian rianṭuantu hna hi an thader caan um lai. Pathian rianṭuantu hna hi an ṭhawn lo caan a um lai. Bawmh an hauh caan a um lai. Nek dingah a kan fial lo. Ka zawn hin an rak nek hna caah Bawipa thinhunnak cu an sinah a tlung. Cucaah cun Saul siangpahrang cu aa tim i Amalek mi cu a va tuk hna. Pakhatnak, a va kal i a va tuk hna, a tei taktak hna. Asinain a hme pariatnak kan rel a si ahcun Amalek mi siangpahrang Agag kha a nung in an tlaih, an ratpi ti si. Hme pakuanak kan rel a si ahcun Saul le a mi hna nih khan Agag le tuu lak i a ṭha bik hna le Cetmi cawtum lak i a ṭha bik hna le cetmi saṭil vialte kha an that duh hna lo, an hrawk duh hna lo. Santlai lo, a chia deuh ti pawl kha an hrawh hna ti. Bawipa bia cu a dihlak pin na hrawh hna lai ti si. Cucaah cun Bawipa bia cu Samuel sinah a ra ṭhan i a hme pahranak le hleikhatnak kan rel si ahcun Saul cu siangpahrang i ka rak ser caah hin kaa ngaihchih. Zei ruangah Pathian nih va that dih hna ti kha a bia si ko. A va kal i a tei taktak hna na that dih hna lo. Bawipa nawl ngaih lo hi aw, ṭihnung tuk hi aw. Bia chungah a kan cawnpiak. A bia chungah a kan cawnpiak. Cucaah Samuel cu Pathian nih bia a chim i Saul sin i a va kal tikah cun zeitindah a rak don? Bawipa nih thluachuah in pe ko seh. Bawipa nih fialmi cu ka tuah dih cang a ti hi. A si kun ahcun tu aw ka hna i a lutmi hna le cawtum aw ka theihmi hna tah zeidah an si kun tiah a leh. Saul nih a van lehmi cu Amalek mi hna sinin an ratpimi an si. Zeitintiah mi nih tuu lak i a ṭha bik hna, cawtum lak i a ṭha bik hna kha na Bawipa Pathian raithawinak ding caah a si. Hika zawn te hin van zoh awk van zoh ta tuah usih ti ka duhmi cu kat an thiam ngai ka ti. Saul le a ralkap pawl ha Pathian bia cu that dih hna ti si cu na zuah hna lai lo ti si. Asinain Bawipa na Pathian raithawinak caah kan vun put hna ti si he. Kan hawipa nih a ka chimh ee, vai ah ka van in hrawm ta tuat hna lai. Vai ah a ka chimhmi si ah ziah mah ti cun na chim an ka ti an ka hawipa nih chim tiah kan ti hna lai ee. Mah duh Pathian thangṭhat cu zei he dah aa lawh tiah cun a thimi a cangmi he a lo ti. Mithi cang cu ṭihnung tuk a ti. A tuanbia ka chimhmi ka van in chim ta tuah hna lai. A timi cu voikhat cu hlan lio ah khua pakhat ah an nu pakhat ruah lo pin a thi ti si. E hlan lio chan cu bawi phun, mirum phun an si ahcun atu i kan hmuh bantuk ruak kan i suan bantuk hin i a suan si lo. Ṭhutṭhum hmun in ṭemtunh a suan a si rua. An ṭemtunh hna mi bawi phun, mirum bawi an timi khua chungah mah ti cu an ṭhutṭhum hmun cun ruak khumh a si. Mah cucun khuami nih cun an siang lo. Maw anih nu kan in sian ṭung lo. Khua nu can ah kan in neihmi si. Khua pa can ah kan in neihmi, nu le pa can ah kan in ngeihmi na si. Zeitindah maw cun na kan liam tak an ti. Zapi te nih cun an ṭhu a. Hei ti te cun ṭah hla cu an lawh ti si. Ṭah hla cu an lawh ti si. An pa cu aa celh ve ti lo. Maw ka dawtmi kan nu, hodah rawl lum te a kan chuan piak ti lai? Aho nih dah lo i kan kal ah a rak kan dong lai? Nangmah lo cun kan si khawh ti ṭung lo. Ziah ruah lo pi cun maw cun na kan kal tak voi khat te tal ka khat te tal hong tho law bia han kan ruah ta ca tiah ti ti si. Vanchiat ah ruah lo piin an ṭemtunhmi cu a poih ciammam i a hmai ah phuzuk aa nok ko ti si mithi cu. An lau tuk i an pet dih hna i an pa zong cu a lau tuk i tappi lei ah a pet ti si. Thingthu aa lak i kha ṭih hlah u, voikhat a thawh rian ka tuk lai hi a ti ti si. Zei ruangah a thimi a cangh ca khan ka tuk lai hi ti si. Thimi Pathian dawtnak thei taktak ṭung lo i Bawipa rian ṭuan tim hi cu aw thingtan i tuknak fawi te hi ICBC cu nizan CCC meeting um ani tu hru lo vai kan fel tinak si. Eh, Bawipa dawtnak fian taktak loin Pathian dawtnak kan i theih taktak loin a rian ṭuan tim hi cu mithi cang bantuk kan si. Hi ka zong ah hin Saul le a ralkap hna nih khan dawkaw Pathian thangṭhatnak ca tiah an rak put cu. Samuel nih cun a leh i ngol rih hmanh tiah a leh. A tangah cun Bawipa nih Israel mi siangpahrang ah chiti an thuh cang. Cun Bawipa nih rian pakhat tuah awkah an thlah i Va kal law misual mi Amalek mi kha va hrawk dih cekcek hna. In ciamh dih tiangin va do hna tiah an ti. A si kun ahcun zeicahdah Bawipa aw cu na zulh lo tiah a ti. Hika zawn ah hin ruah herh lomi le herh lomi ka ruat. Ka ruahmi cu Samuel hi zei bantuk a si ka thei lo. Saul siangpahrang pa he tibia an i ruah lio ah hin inn ka hram in ma dir hnga maw he hauh pah hnga maw ka ti. Asiloah atu lio an ṭhut bantuk te hin dah an ṭhu i bia an i ruah hnga ka ti a phunphun ka ruat. A rawk khi ka thei lo. Kan pastor te hin hi hika zawn ah hin hei si hna sehlaw ti hi ka chimter tawn hna ruak ka theih lo tuk ah a cheu nih ngol rih hman zeicahtiah Bawipa aw cu na zulh lo zeicahdah Bawipa aw cu na zulh lo ti ti hnga ka hei titer a cheu nih ngol rih hman aziah Bawipa aw cu na zulh lo an ti lai tiah ka hei ti a cheu nih khi ngei lo pi khin ziah Bawipa aw cu na zulh lo ti bantuk te khin chim hnga maw ti hna khi ka ruat tawn Zeiti an va chim khum ko seh. Pathian mi hna cu Pathian nih a fialmi hna hi dengteo bak in an chim. Siangpahrang pakhat nih thi seh a ti an thi khawh seh. A lutan siseh ti an lutan si ko. Thong ah tla seh ti an thong ah tlak si ko. Asinain hika zawn ah Pathian mi hna nih cun an ṭih lo i Pathian nih a fialmi hna bia kha dengteo tein an chim. Fihlik khengtlang hel in an i hel len lo. Biang biang bak an chim ko hna. Ana zong um lo. Bawipa nih hin rian a kan fial tikah hin dengteo te tuah ko hna usih. Cuti ka ti tikah kan bia chungah lut hna usih. Zultu kha dawkaw a fial hna cu. Kan zapi te he dawkaw fial kan si cu. Bawipa nih chim an fialmi tuah an fialmi hi dengteo ten tuah ko hna usih ti hlah hna usih. Maca cun zohhmanh nawlngaihnak in raithawinak hi a ṭha deuh i tukawng thau thau na nakin Bawipa bia zulh hi a ṭha deuh tiah a leh. A zultu hna zong kha Jesuh Khrih nih cun a fial hna an va kal taktak. La fate cu an va hmuh taktak. Zeidah a fial hna? A hri va phoih u a ti. Hri phoih a kan fial. Hodah a fial hna? Zultu pahnih kha va kal u law hri va phoih u ti. Hri phoih a kan fial. Kan pawngkam ah hin nihin kan zoh si ahcun depression and anxiety disorder a zawmi kan tampi. Kan pawngkam kan zoh si ahcun biakinn a phan kho ti lomi kan tampi. Kan pawngkam kan zoh si ahcun Bawipa Pathian sinah zeidah ka kal lai maw ti a ruat kho lomi zong an tampi. Bawipa nih kan zapi te hin fial kan si. Bawipa nih kan zapi te hin fial ka si. Nang zeidah fial na si? An va kal i hika a fialnak hna hin a hri va phoih u ti. Bawipa nih hin dakaw zumtu hi hri phoih dingah a kan fial cu. Mah belte ka zawn ah van bet ka duhmi cu Bawipa nih a ka fial le an inn ah va kal le va tuah a ka ti tak le ti kha nan ti sual i Bawipa lia Bawipa bia lengin kal sualnak hnga lo zong chimh kan duh hna. Bawipa nih a kan fialmi aw cu hika chung han a um. Bawipa nih a ka fial tiin maw kan pastor te maw asiloah kan Khrihfa upa maw asiloah Khrihfabu in hmai maw Bawipa nih a ka fial le nan motor hoi va mong a ka ti phun in maw te lai u ci 911 he nan i mih lai he 911 he mihnak fawite Bawipa fialmi tu hi mah nih kan leh tikah hika zawn ah kan van hmuh bantukin Saul le a ralkap hna nih cun Pathian bia kha anmah duh in an mer cu mu. Cucacun siangpahrang si a ser hmanh kha aa ngaihchih cu. Pathian bia hi a bia lo ning piin kan mer sual a si ahcun kan caah ṭihnung tuk ti kha van chim chih ka duh. Jesuh Khrih sin ahcun la fate cu an put. La fate kong hi tlawmpal te man chim ta to si te ka duh. La cu niam mi te a si. Cit bal rih lomi ti si rih cu maw a niam mi te. Jesuh Khrih cu pe zeizah san ka thei lo, pawng zah a rih ka thei lo nain la cu nan hmuh ṭheo lai i rang bantuk kha si lo. A niam te mi si. Kan Bawipa Jesuh Khrih a cung i a ṭhut tikah khin zeidah a lawh lai ti hi ka ruat tawn. Ngakchia bantuk in mu, ngakchia bantuk in van ruat hmanh u sih. Bawipa Jesuh Khrih a cung i a ṭhut tik i Pakhatnak ah ka ruahmi cu la hi a caah cun a rit ko lai tiah ka ruah. A pahnihnak ah la cu hrem bal lomi te a si. Jesuh Khrih nih a duh paoh in a chak a mer lai takah hin a caah a har ko lai tiah ka ruah. La hi a fate mi si caah Jesuh Khrih nih a cit ahcun a duhnak ah kal ti kha si lo. Bawipa nih a fialnak lei tu ah khan kal a si. Dawtmi ka fale hna, Ka nu le hna, ka pa le hna, ka chungah ara pummi kan dihlak pi si hna seh, hi bia a ngaimi si hna seh, nang Jesuh Khrih nih an cit cang maw? Bawipa nih an cit taktak ahcun nangmah duhnak lei kal kha si ti lo, amah nih chak an mernak ah kal kha si. Ka mino hna, Bawipa nih an cit cang maw? Jesuh Khrih pi nih cun a ran an cit lai lo cu. Bawipa, bia hi na thinlung ah a ra ko lai. Tuzan caan pumh kan nei lai i nan zumh lo nan ti nan va ṭhet te hmanh u. Ah, ziah pumhnak ICBC kha paruk ah an thok ṭung. A cheu nih ah kal duh hlah khate hna cu zei chi ṭha an vei lai lo. An dontu um lai i a cheukhat na thinlung ah kal ko, kal ko. Ah, barbecue tu ro deuh ko seh, kal ko. Thinlung chungah mongtu chakmertu na ngei ahcun Bawipa nih chak an mernak han kal ko ti hi tuzing caan ah forhfial kan duh hna. La fate cu Jesuh Khrih nih a chit tikah Jesuh Khrih nih a monghnak lei ah a kal. Jesuh Khrih nih a chakmernak lei ah a kal. Mathai a ngan 27 kan rel si ahcun la cungah puan kha an dan i Jesuh cu aa cit. Mi tampi nih an puan cu lam ah khan an phah hna i a cheu nih thingnge kha an sam hna i an phah hna. A cheu nih thingnge an sah. A cheu nih puan an phah. Jesuh Khrih hi khuachung ah ka lut lai ti ah hin kha nan puan rak phah lo tiah thawngṭha an au lo. Jesuh Khrih lu khan thingnge rak sam le rak tuah piak ko lo an ti lo, anmah duh tein an i thawh. Bawipa don dingah anmah nih an ngeihmi cio te le an ti khawh ning cio tein an i thawh. Dawtmi nulepa hna, nihin ah ICBC ah hin Jesuh Khrih ka ra lai ti selaw nang zeidah na phah hnga? Nangmah pumpak chung hrimhrim ah khan Bawipa nih rawl kan hrawng lai ti selaw nang zeitindah na don lai? Nizan cu Valentine Day a si. Mah le dawtmi cio cu mah le ti khan pangpar a pe na, vai zeizong vialte a pe na, phunphun kan tuah hna. Zei ruangah kan dawtmi a si caah. Kei hi cu a pek awk ka nei lo le aw. A zungzal tein kan dawt ko lai ti tu ka ṭial. Thinghnah sam ah ka thlar ka ti. Kha zeipaoh va siseh law ka chim duh taktak mi cu Bawipa nih ICBC an rak lut tai seh mak pak tahchunhnak te voi ah a caan zong cu kan nei pah rih ko eh tam nawn tein ka van lak ko hmanh lai. Nihin ah hin kan Khrihfabu pi ah ICBC ah hin atu lio ah kan hruaimi kan cozah pi nih ah Laimi nan har tuk zeipaoh siseh law ka ra in leng hna lai seh law ti kan chim ta lai mu ka ra in leng hna lai bia kan ruah ton hna lai mi kong ah ti seh law inn khat pakhat in laipuan nan ka ei lai ti seh law ah kan ei ngam tuk lai te. Zeicah kan i fian tukmi cu atu administration pin i Kawlram ca bia chim ahcun teinak tampi kan hmuh lai ti kan theih cu aw. Asinain tuzan caan ah Jesuh Khrih nih a luh tikah khan Jerusalem i a luh tikah khan mipi nih an neihmi kha an phai an don. Bawipa cu an thangṭhat fial hau lo khin anmah tein an tuah. Ah kha na cheu bak ka chim vun ka deuh rih lai. Eh atu ah kan ṭin hna cun kan fale khan ṭin kho lai lo mu sau tuk nan i tap lai a caan ka van la deuh ko lai. Kha mah ti cun seh law Laimi cu mah kha a ratnak hmanh in kan buai deuhmi cu kan president pi cu aho he ne theih pastor te he pastor pe cu ti hrawng khin um hau cang a si lo Khrihfa upa he ti ahcun ah ti nawn khin um a hau hnga. Zeicah kan i fianmi cu thil te kho tuk ti kan i fiang. Asinain van le vawlei vialte zong a ser dihtu pa hika ram i a hruaitu pa zong nih a biakmi pa nangmah zong nih na biakmi pa amah pa nih cun dakaw ti hin a ti cu biathlam a ngan pakul an biathlam a ngan pathum a hme pakul ah ngai hmanh inn ka hram ah ka dir i ka kingh. Ahohmanh an si ah ka aw a thei i innka a ka hunmi cu an inn chungah cun ka lut lai i an sinah rawl ka dum lai. Kan biakmi kan Pathian min thangṭhat in um ko seh. Innka ka honmi cun chungah ka lut lai zeizong vialte a ti khotu pa nih a ti cu. Fale hna, zeizong vialte a ti khotu pa nih dakaw innka hi ka kingh ko ee ti cu nang Bawipa zeitindah na don lai? Tuchun caan ah a hmasa bik ah ka ti bantukin kan dihlak pi thawngṭha kan chim hna lai ti kha si. Eh, hmunkhat te ah thawngṭha chim dingin kan sawm hna. Mi nih an ka timi cu ICBC cun lung i rual tuk Pathian rianṭuannak ah an ṭhawng tuk. Lungrual tein rian an ṭuan. An pastor te le bang hi cu va khoih sual hlah hna u. An dihlak pen in zuan hnawh lai nan cei lai tiah an ka ti. Rianṭuan ah hin a bubu in thiam tuk nak ah mu. Kan Bawipa Jesuh Khrih nih rian a fialmi hna cu pahnih pahnih in a fial hna. Cucaah cun hika laifang bak khan bu hnih in kan von i ṭhen tuah lai i Pathian bia kan rel tuah hna lai. Hika lei nih kan ti dingmi cu nihin ah kan tlangtar Bawipa nih an herh timi kha kan chim lai ka ti lai i Bawipa nih an herh ti kha kan rel hna lai. Cun hika lei nih thawngṭha kan chim dingmi cu nang zong an herh ve ti kha kan lehmi si lai. Hmunkhat te ah kan chim tuah hna lai. Bu hnih bu hnih ah kan ṭhen lai. Bu hnih bu hnih in number pahnih hman tawn le pahnih kan van hmang ve tuah lai. Kha ka lei kan ready cang maw? Kha Bawipa nih an herh ti te kha si lai mu. Ka lei nih nang zong an herh ve. Asian kan chim lai. Pahnih an herh. Kan leh hna lai. Ah, kan von rual deuh lo. Hi ka lei nih kan rel ve lai Bible ca. Bible ca kha van rel ta hna usih. Ka lei nih kan leh ding hmanh cun nang zong an herh ve ti seh. Kha kan rel lai. Nih an herh. Kan leh hna lai. Kan i lawm online a kan zohmi um na pawngkam kha Bawipa nih an herh ko ee ti te kha rak ka chimh piak te ti zong ka ka hmun hin sawm chih kan duh. Bawipa nih zei ruangah dah a kan herh? Pathian nih rian ṭuantu dingah a kan herh. Pathian nih kal a kan Jesuh Khrih nih kal a kan fial. Jesuh Khrih nih thleidannak um loin kan chungah a kan dawt ti a kan cawnpiak. Khrih he i ton hnu cun tuah liomi kha ngol tak i Bawipa nih a fialmi a kan tuah si tiah a kan cawnpiak. Kan sining ah si loin kan sining pi khan Bawipa nih a kan fial i cu kan sining pi in rian a ṭuanmi cu thluachuah um ti kha Samaria minu hmangin a kan cawnpiak. Samaria minu cu zei bantuk a si kha si loin Bawipa nih a fialmi a tuah caah a khuami nih minung tampi nih Bawipa an zumh. Jesuh Khrih nih ka zawn ah hin nawlngaihnak a kan cawnpiak. Jesuh Khrih nih kan sinah hin ra sehlaw zeidah na phah lai ti zong hi a kan challenge rua tiah ka ruah. Bawipa nih a kan fialnak, Bawipa nih thluachuah a kan peknak, hika chungah a kan fialmi cu zeidah a si? Va kal u, a hri kha va phoih u, hika han ratpi u ti. Kanmah le kan talent cio, kanmah le kan ti khawh tawk cio in Bawipa nih a herhmi si kan i fian i a cah rianṭuantu kan si nakhnga Bawipa nih thlaw kan chuah piak ko seh.